insoma, dai, mesi e mesi. Vuoi provare anche quello marrone? A Feragosto io vado su, zia. Ah, io no so a Feragosto, casi toi. Ma dove sesto? Eh, vecio. Ah, sì, che andavi in Sicilia, poi stavi a Barcellona, eh. Ah, te ga visto? No? Sì. Dopo due Red Bull sonavo. Parlato dei Red Bull, era fora de testa, spaca con la testa. Trupi, vado a tore na pizza, dai, per piacere. È rimasto qualcuno qua su? Oh! Ah, sono spariti tutti. Sì. Tutti andati. Poi venuti dopo. Tanti. Perché? Venuti dopo. Comunque in bar Gianni.